Kisi FM TV anonsia sore chinga kimine chiga chiabonega to wakera ngambia bono koba yobwanchani obwatego cha story nche nkoro kwa mutangio Florence bonari Emonyo namba 10 kiandirie mwamuti asomoroberio okomokomo ochakira litko lya Jumatatu goikalitko lya Ijuma chinsa 10 kansa yamo yabotuko koboko ekurerane chinsa 11 chabonaiga mara kwa mwancho moteri andonsia sore chinga kibire chiga chabonaiga ngokwarigania sensemo ya karengeye iyi nensemo ya kabere yo moroberio okomokomo mpake ngoli mpake gechuri mpake kurana ase tomobwate bundisinia yes koru sabusia yabago sabusia top yes. Extra band kurulira bali agusi abago sabusia top extra band yani mbalieta ya wado sipi yona ende bundisinia nyamwe ya boas ndiro bundisinia okay hey. Sabusia yes yeta sabusia nkiriminiti sabusia wana gatuli chagete mwaka 2010 2010 yes chitariki 10 mutenyo 10 yes dirikale lya kabeli tukulia serikali lya ngoro yes tare 10 mutenyo 10 moide na tujagete band yes tumira ne Nairobi alia ntole njebundi aebundi Simba oeli kurubonchari kelinali ulio kuingira box kamuraga takanyera era kata kuingira buna igoro kinyo tukiaira nakego ntole na Sami Ngerasa kurubogisero ntole na Alexander Ngaki Alexander Ngaki ngaki kibana tokora matera nimbu atendi gari gatari no eri nakamanyira ko byobo kana kinto kanje vita muno Sami gito na maite ko bugitu wa rosi twa composer kabisa togi rosi eli tali bandi boli tokona chaiga gatanga kito kotole ga bona ya Sami na nje bundi nonda Simba Alexander na ne byombe binawo bikora rosi ngaki rusi nicios chire teli tali kyombe mato nyanga ki sa bundi Simba Alexander Sabusia Kita likabara isiko Sabusia wana oto chikona koira kujalia sabantu masabi kia na atakara akini limenta abago Sabusia maite likagwenera kotora masoesi abago Sabusia okay toka chaka ono Sabusia abantu abonsi litanga ni maigantara kobolia ndi kwa chakito muziki abantu abonsi no bale bendi abonsi no bale amtoli 20 mtoli 20 abande ba menta toka ba bange muno yes utatika Sami according to profession yae yes yo buvundi evundi alengia sana yoko masonali yoko agajinyo mna ote nya karwa bune ya iniga tokale igora ayete ni bageke igora tokanyara ko genda isiko mono kana baka isiko chinse ta kanyora time chia masoesi yegita no ara mona intwe lakini musiki achete isiko oyeli nere akagenda sobe kenyoro kia soba ali bonjali kelina akanyanga korwa masoesi kelino cha tokale boke tu twengeta batonya mira mono tiga acha kama mate chake pandi mate tuacha tuabaegeria masoesi gidioni babu kabisa bosene buza ya nere kini sene buza ya buza bango nywale aba nanga tinga tinja kama soya Kiomanyete era bwe komanya natenga oeli buna botambe kagenderera konyebuza oeli buna botambe kagenderera konyebu koirana ngambotuko ora kikirata baro oeli aje buza yagete lakini nagaendera to muziki yes bagachake bandi kurukungunta yes tokagenda ale masoesi matela tokakombos kabisa bakombosi akaba alright na ende mbwango gantu akwana bagwenda so masoesi na album ende very soon okay so igomba vale very smart vale buya kabisa talent njirali muziki oyo tagetenga wega tona yasoma na ngoro history cha bana muziki bande bakini na ngoro ali tole sana bakongo tujya bagusinto ari tukurumuina West Africa amangana ali tutokora ya muziki ngoro ali tole nga Kongo ngotemera ko bugyo muziki omunwabo lakini abantu bategera bakajinse jesu ko pakaba songo nande bayuanja nande bayotenga nande bayikugenda gotera amen aba Kongo bayikotema kwegimeli muziki bari flexible sana mwana muziki kama nyiro bomanyi nera ko chungu so muntu what talent identify talent kwanda ubaegeri umuntu ina chake bandi yao kogenda kwanda chana kugiro kwanya chipandi chiri chinyinge usitwara kutwara chibandi 500 out of 500 bakanyanga chipandi 200 chire smart lakini tosa kutwara chibandi sana out of wisana ni veri chira bichingia nagia ko kana nabana gambi bali bakale mugambi karaga twalira abana abange na chinyomba chinyingo mana ko mugambi na intu kusitwara twara chibandi nyinge na batwara ko giro na kitoko tema koligerera ringa ki gotwanya ndo muntu rase bandi na ndo bwate talent uranya ko cross nenda nata group aki ne gana becha ko ikase ketu na ninche
chinguru jeli ogichiansi lakini mate ko bugie gitangire ko chiona ko omonto mwao na batwanje ni na batokona kwenda bono liburi liane litangane bono maite nchengo chaka igoro na chamate na chandonsi kagichoma tegereria mbwate buya tagete tuchake from square one bono bundi senior ningo kayiboire bundi senior yasomete elie tali huduma namba kwanza ni mbwate huduma namba ni matura bawe nero kiresengo te yano bugati kunga boss nyamweya ndiege koruo gisero village ogisere yamata mosocho elibono motiberete tabo gisero borongenere miriri location one ne kenenga bagusero okay obuya gisero baraganga mosocho obuya bwensi na bagotutu na intu ajeto chiro ralirende na tole miriri location miriri sub location yes county to Nyamira miriri no mo na tariki miriri no to tariki ma tole kenyela kamo tole kenyela kamo tureti no yamo musabujibu no yamo mugambi no yamo tole kenyela kamo so ali no nkorwa right mugakala banindiaga no ale retired teacher no mong na sara kerubo okay mong na ne eren kemunto ngoto ento murkangi eren senior na ito jimundi senior yes na bana na barali junior len na Gabriel ndikwa kagirite ndiko sendi kwenyorete ngano maite ko hotera no maite ko nkale sana yes lakini nale ngawe yani okokole gento lakini utali awe ngawa college yes around 1989 yes around 1996 97 gotwa so itwa nsire kona ko ngaini aiga in fact twa rostio bokano bwaito weke buyu okay ne meteiga tukabeka binyorini otige gento ke waya muntu gwakera kuchamara baime yes tukaroswa no bokano twara gatema ko iga nyanga uye getonto nyanga una alisi na libachete nkumasana yes kuna na gatema wako bokano mbugio ma tabone sani ri chiabo chian nyanga na ba muraba minto mare kali ka babo mike mukwana ba mwalimu Danford right kubaka na katenga ari tokotera nganyara rango swana tori utatiga ayo akaira tokandire school ine karonga leko sen class ibere isato yes tokandire school una tokona ko cha music festival drama festival yes class 7 8 tu ngainire abutu ali kwa kapaka nationals school chitu cha na rokorobia sana music na drama twagenda mutu kero na cho secondary ngocha moina nyanjwa boys okay music bono eto jete noeli mpaka nationals lina likibaki ale president tokaenda baka na alina akuru state house yes ekaro music festival ya nationals yaling tokatera bia sana tuale kotera obokano na foco chats yes osako igwege ndo buna kelta tera ngaki abakoro baito ye mwanya getinga omogusi matunda kimwale kolia osangora nechinkenene chinsobo amone chinkomonie chikaranda ekentokeri nkerase amatera ali ekegusitwa gateride school actually keritwa garata kuru school malitwa gatera ngaki ebituno beito byagusi mintu mwanya getinga matunda ki mwale kolia obosangora abamwe na baita beli chinkenene abali mwe twatoma chinsobo abantu mwe bate so engane elioka tokaranya tokairata sote mukanyereta sote so koru ono high school na lito tokanyara ali school no mwalimu atebinga ki music mwalimu music atebinga mate musakoli kama tera ino in fact na bango temamba mbaire na ne studio record tokana kobora no elinga ki oli no to same school okay form 1 mpaka form 4 yes asa matera haya mutindo kitorabu lakini tata tu alikuwa style onsongo bare kotera musongo lina libono bachiete nkuma around 2005 2006 2007 yes toigunga ya mesiki yege nkambi yeko bugie bita ngota biolinga ki o tariki no bara ali kenyoro tata ameto bugie bita tokanda bali batoegerie gente keteke yam ngocha kumira tariki mukwana ngomulinga ki amatera wan tu alikira ngakitokora ande abunda ici kabeta yale ngoko be studio nje maeta asere na begita to kwa bugeri yes egaje kabalende buna mangana ngiti kana ndo kujana Nairobi ende course ya mangana college okay kana tikana Nairobi na bando kumira na babanka babo Sami na baba Alexander okay Nairobi ngocha kota yolinga karubo njali ya bairu bobe Nairobi ana ekene gekani no mangana ara toko kogenda alia Sami ngokora alenge egase ya to joko gacha yes ngokora balenge uchensi ase OBC elia serikali korkunga presidential permanent presidential music commission okay ano bana muziki abali bakotera se nationals na matera yani chi national holidays bale kwanda bakola trainings yao na coaching alimba bwa studio yes akate animbwa te band
lakini ndokonyara yani ntoranyora nguricho record tokadai you can come and record for free kai tokea seti kogende studio ya serikali ko record lio mutara ibanga no gwebanga matera twalikire tora manyamangana ya ko bugi masazi ndora akora mo lakini tokora alia manyo alisamya ko bugie gite kama ngiri dimu twatera Noel na Alexander katwara ngende kyabere serious tokarigie nauli Alexander leta siringibe na njira taiga tokarangri babo Gideon okay Gideon ko baje no ngerali yes tokaka masazi after 1 week tokande studio tokarecord Alitorekoreti oeli buna botambe kagenderera konywe buza oeli buna botambe kagendera watero kutwa kuliko tole form 3 2005 ke mundorong namba tokabugi baka bandoli bakuminga ki twatera taigali moto tobwati tokoreti makosa twa grammaty composition very clear tokareko nandi tokichikole beka tokoreta jingera sabantu kai bamura tata muri very smart bakatomo in fact tokagendera tokacha einere yaringe volume entangani yoeli kando na naye no bwate yao kando yani so bwate timu enkong okay timu enkong sana that was your first album okay mubwatira ntena mubwatira abubona otole oeli no ara bwa sebu na gotera igo agateli ogiri tangani ngateli ya kabere yes sami no arenga segita bakabwatira no ngira bwana le ritim sami kanya traba expert bienga ke yes Gideon akabuye sole iyo Alexander no ara gubona asokuchigita bili muino na matera ndagateli ogiri ya kabere okay Bauro Magonga akabugie bass karabugie bass lakini bakabagana no mumurore koro kwa direct mochere atandi okebiro mose okay ando mama ko bugia ringe gita sana ndo bugia tinere gita ariko bugie bass ko volume 1 volume 2 baka volume 3 okebiro akabugie bass yankong direct so no twarenga bune nabanga mamioro na mekenye bako bande bako bugie bi no multi talented yeah sure now so, that was volume 1 nere volume ntangani volume 2 nere tukajika volume 2 tokamana terengera yari goteranga etuleti nakimwamini etuleti ya gusi ngagnera baka bagusi baje tamo baba matundura na bande bakarosia amangana ko kwetuleti ya gusi tokamana goteranga sabusia twalini nenda ku Nairobi toche kumanya mangana yetuleti ya gusiga to kabanga ngarengia sana yes inero yalenge volume 2 okay ase volume 2 ndo bata materande na omwana no omwana na abenyaruka na boko morenda na yande amange nereyo ana muchezo kai sabusia twali nirendege sabusia twali nirendege tole na bagaka betuleti yaito tole na bagaka betuleti yaito esa bali yaito yagusi engima ime yagusi ntobwate nyamira isina gucha mayona masaba sauti kisi na sauti gucha ora bunya mate baigona marani eyonere mabu yesa bali yaito eyonere mabu yesa ime yagusi ase tulete ko gamba ime yagusi ase tulete ko gamba and let me be sincere kotero kunanya boko lakini yako kongo choma tena kwa solo mna ya chaka na bonko manyenge ngere nenkongo igo bas amuna watu atingerete volume tu volume tu tukakore gasi ngongo etuleti tukatera abu mwana no mwana yes usiko mwana nyaroko usiko mwana mumura ase album eyo okay tukamana gotere engero yege Swahili paka bantu bakabunga ki ni toterta maene yes engere korokunga mpenzi susi abwa sema abwa se ni tuleti ase tuleti eyo mpenzi susi toterta yege Swahili buronge okay abantu bakayanja mono tukagandra kogiro aba masharati gae mpenzi susi gona kwa mineti konya kwa bere bantu gose bad ya torochi uchusi elio komenta musiki wanza mono na bokonya musani ndo na gotebinga nkanyaro musubati ongotwanja ine mono lakini abaibuli bayo maete bangire pinga timu nyoma susi oyonde susi susana kerbo gose susi nyago ya marieta abwe kaneta marieta abwe kaneta gente que nego
Wezi yetu nikikumbuka machozi yananidondoka. Wezi yetu nikikumbuka machozi yananidondoka. Nikilia nawe walia mpenzi Susana tulia. Nikilia nawe walia mpenzi Susana tulia. Nikasapa tumependana heshima sio utumwa. Ikikuoni usia banda eyero nenkongu. Thank you. Eyero nenkongu. Macho bategarari niko tole na bundi senior o bana sabusia abago sabusia banda aigase enka yo mugusia somoroberio okorokunga komo ritko ria Friday edition yanga kitoko koletera umwana musiki bwe wiki elinde naye kwa manyanga naki okora ebintu byao kolendege ntenkere getanga ningo kobori kwa bwatire huduma namba ero na ritko ria maeli rio kubwata huduma namba abali mure chinsemo cha kamera yaro kabwangu kwa bwata huduma namba tocha gotebanga naki ochui osichue huduma namba ne mangana no moroberio wa serikali elinde Wayera kagamba botokibwa sabusia bagambia batanga nigusi botokibwa sabusia bagambia batanga nigusi Robonero pero tungo bugeti riti mwega Yarite muyobo inongera bwanari ongera bwanari na Sami gisira ngake babwaterende babere yo mago tiro yo rotrimbo kindu agera liria mangana first na secondary yes okay baga mana bakole gas neta ke nango ngata ongera bwanari nango na Sami gisira Sami nero ingereza nero twala ngere ingereza bona kare muchengo ona kale muchenge bona nere bweke konya ntuto chira ale forma ni aitani bona obo forma ni obunere boko konya ntumburi gotokonya bona mbura konya ke bantu musiki na bwenderete acha na intu atoretere musiki muno bona kaka kabwateri timu ingie okora ki ocha otokonye nchirenga muneyo eyo volume 3 eyo volume 3 volume 4 nero volume 4 ono amangana aberta manene how ekali ko rugungaki asitokotera abasani yes babuye tomoiri yes tokumira nto sibania sana abasani okay tokamana gotera naga abwa bana ba mujini aiga bona no tuchitokotera abagoro baito bona ritwa gatebi una bamenya abagoro baito mwanya getinga omogusi tubaburi nakimwa amenyete kare awa no to beto volume 4 volume 4 volume 4 okay esanye tera basani edina buko mngana ngani agresi na bukanyanje sana ayanjete senge njomba changite sana ko bwa ngendo yakara ngoteba igo yes tulichimuna bana tokona ukina ku volume 1 volume 2 volume 3 baka 4 okay ayo volume 1 yes litanga ni ndo bwa producer osemonto ko tira studio to record tokanyale bati mokonya bochanga kande studio area sa volume 2 tokeka tokabekera negori oel data chiri busato na menta isato na iga tokanyaro mugana yomo yes monta gatomendani ngaki gakimotero mugago mintu na intu miyo ararete ko wali munyamburuga menta chigai sana yes volume 3 tukakora same tukakora mochango yes o within na masabiki bakamenda mende bana kare ujuika volume 4 bana bantu base kutumanya bantu bakarisi ngaki na inti ninga tayete montere gakimo kwana ne sani na mongo basira tukabatebi bana ke tokora kento kirikende yonsia ke kobugate leta to mentere tosukyuta kere ko sine jirwe 30 jitoborite bana jaburire 5000 abantu bakakasega bona abasane no bagoche oyure elist bone gansa kabangaki akinyale bagatumete siringi sana jaya yatumubeke ganere na lia kora mine ngende kyabe bona esani yo kama tulichimana chinguru champire kobo choko basapoteri tokamana gotere sani ibwate album ibwate chisani chonzi bichire ji hit song okay tochiko agwa basani eyo volume 4 volume 4 nere bwate na ende sani ngeroki beka kunga abana bechitano nera bakuru mbali ime esa bakuru aye baba era mubugati murege twisty una twisty eri tangani okay kwa mana kosende ke tore ke yota buga temporary okwenena na basaji babu ewa menyete amo una amo yewa okay manchama takali chitikate teka isano na isato chitika isano ibera actually chitikate chirage chinsa chige chikoro kwanga niko mnebere
chiabona iga maragoba andonsi asore chinga kimune chiga otegerete omoroberio okomo mpaka ngoli bakono kamatangio Florence bonareri Emonyo 19 no tole na bundi senior orwa abago sabusia itawo no tana kwane gento buga to ikumbo koramire ustori yawe au gosa korame obuga gotogi no bana bago tenga ki vipi bu buga ko kebunda kumba ga tenga kumba ina no juice twanyo Omonche matagarari chigo ikachinsa 12 nkoira na tole gaigana bundi senior sabusi asichita ikemeronge 3 naende chia maojiano komanyanga meroberi kia bwate ko chimotuga igamba ndo kia konyire komanya volume na mba 4 aikeretie ati chi volume echi chon spinel ya makonyire nkia korire ke magenderero mbanto kia sirire go ikera bonega ne meroberi ya bwate go chimotugaria korenda sebonega nigo ngotiga nengere yo ya abana ba mujini eline na ntumanya ko mwarigania Ronald Mayaka 12 igoro atadetera magana Olumva mtu ajeto katinge gento gete ya jete ngumai korunga ki aba mura mutako nyoma ngatamule sita yes abantu bandi bali batanyo sini achipacho ro wate bakobole mwaga ajite bakenyomba bakecha wate irko hero bakenamba yo bolemo lakini tutaire koleta banza ta bwe mine to koleta people tokocha kunyulia mulanga ki musabe chiko kaendera bon wiga nkobere bobe pie binyoro ngobi simole chinkundi bobe nkobere bobe bono ntagete sani yo nyake remix obatebie Kisi FM asomoroborio komo kera Jumatano nkoena na tole people babosa embeo tokoena na nandike ndegina ngora kero bya and on Wednesday gaiga on a very serious note on Wednesday gaiga na bwatani abantu babere ga studio ga sinyangi chia komo insansa nkabatemina kia bana bana munga bana bana kiagere miaka ino neme kaseni aye no le tayari gochikomenya noyo na heni nde tayari aye no le tayari gochikomenya no muroyo heni nde tayari nkababori inkikera batange bono iga mogenda gochaka bogima boss bakatabanga kende nkei okabatimie getinge nkabatebinga blessings chianechi thank you minyoka mna mureiga minyoka mpaka visit bona igaiga mukuru visit nyasao ko bakonya mukonya mbya muri minyoka mpaka kamo chako bogima nchemba blessings and the good thing neringa abantaba igo barange na sembaroche ubuna bubuya bona barange sembaroche gomba konyara para kosori einere familia 16 na bwataniri ase komo familia 16 ase familia 16 igongbo ibara 16 okoba chance pichire maronge ebere bane bakasinyana ase wiki ya moyoka bakasinyana ngabatenga abo mimi egwesiko kwapo mborana na baigwana netie mugatebanga na moko nyarabo kumubo bono koramuna mutaite esani yuagete nengia yogatenga abantu babe pi bono tenda kubori kwabere 30 years mkyuga takoleta esa igano ubwate eyanga no manyete kubeka bono konda ngogendure aya kuro musfati byaiga bono ambabu mwana bweru tutokuga mbere aba yo Stacy Elena naga kengaraba Elena naga kogotia enkaraba tika Elena na kingikari tia kara eleta leto mubere karaba Stella Brand aba basta na bara matali bonse mate vale oma na kotagura ni familia limono oma tenga chumbie yega egwabeke Volume 7 ni ezeka je kamana ka baba na bobe mono yes I gas to meta Kenya yito ibon bamura bakanza kuita abantu twe akaigo kalisa yabe robe akaigo Mombasa gasegete akaigo to kamana batera ngare korgunga ababegwa babeire bobe yes abaisi abanya tutingitne tukintara babeire bobe ngo toita bale abamura bone tinge chinyenge makonyese yito yes naliri ali ebon tokabeka ngare inero abantu ngo jalwana kotoinyolinga ki ali ambuya mobege kara yatike ka volume 8 yes kamana gotera ngare korgunga abasani nabaya irina bege tiritanga ni kapisa abasani naya tokati Gideon Kabinga onto no moko Eka igure duka ekenyoro gya seito elinde konya bantu baito Eka igure duka ekenyoro gya seito elinde konya bantu baito Kisi FM aoneli chumbi kama butayetaya nesabuni nesukari moiwe baoneli chumbi na mafuta yetaya esabuni nesukari moiwe
kumba bantu baito eti bali macheso bakageranga siekiduka kumba bantu baito eti bali macheso bakageranga siekiduka bamwe abagacha aganga bese sukari tana konga besa kwikarero getabu gikira mateni okerore ambe tuko cherebu turi komanya isiko na ime 300 go sense 68 ije na ndo matali asanaro cha mama gatogo akaja kaleta bibiti sigatika tati bano amagosaro amangi yes amadeni nero volume 9 na volume 9 ikatia madeni na nengero kichire ngero nera kwe kurugu musubati nyanto meri ongage te sukulipa kanga kuminga ki abo monto wakwe sukulipa kwa sio role njega kimare komuna tuna bakole to mogenika une magane ye chinga yarere ndo choko era sangana to musubati ali tata kumba akale gusiba maza basubati bale ro turi kumba manyeli biega na bale bie abako moleta ige kali umengo chiaro kuna marua ya marua ajiasi bota kama eti ngontindire chiko mboni ngakinga ibana lende baba lero kwalo chaka basambi amana ko bara ko ma tense kiebwa tense kinyore kuliran ona wabongo yonde na kia korokwa oyondo yo mato dosa como disturb onda sa ko ke oyo mamo minto Florence binalia tiganya koragera Emonyo 19 yakasoma amasoma yako nere edi no boy kagasoma akwanire aba dimetio Susana akasoma eriko nyando bali pata ke iriko kole ruchunguzi ngaki nama yane basomete ya bali gumbu aba yego baka igono gwata masa aya karatika no gendo chikukwane kiara no mate yonde na kiba nega ko piko bwege Susana akukwane kiara akubuganga boro njoma tengo yunge bakonda Thank you so much for tuning in Kisii FM. Bam tobonsi bali baharin babo Rose Makori babo Rose Bosbori ngani agrese no boiko babo ngo banta bange babo Joseph Jabayo babo Gospel Meroka ni gamba tegerete I'm very sure Gospel Meroka igorore italia ria machitigo nganga kego ngamoruka mu cheche aro mwisho moche moche cha na aro mwana na aro moche olitu abatisa chuzi jogo mbia mono sana now tiandara kuboli kuikira volume 9 by the volume 9 ndikwa nyirusi volume 9 twa record yo mwali mwaka last year okay November yes twagenda ile nero tokona kayibangira ngantu kwirwo chayo tugenda baya kwanyiro oyigu bobeiga omunyagitari akwanyiro bwangu nabo bonda muno mbwato munyagitari musani one Dominic Onkendi kuruta bakamisho oyiguga ominyo akoru agontebe ngekera akatabigwa gende tieta kubaro muntu akoigwo besana akora muroberio komo soire akogenda akokango na agenda kino tiankonya noyo okogenda tieto korapi ochakage chiri gini okonyiro muntu onyorirwo komo exactly ase bandi yitu acha tu bata masabiki atatu woni ga masabiki ito amange tingonyara kubara buyamanye kyagera wochi komnyoka Facebook kwanyara bakuraiki ochi komnyoka YouTube ali baminyogete oikira bona iga ulisinia ngore tokeri nae gwa konyire go tabire ngae enje na bwata nyare boko nenje nyare mama bara basukire kimuziki abana muziki na konyire na bange lakini naande paka na siro gase kwanza kweba dewe jirende miaka 30 ngoteranga ngora bu wazi kwa motu wani tingango lakini moisonde yakwata ko iboire itanaini ya ina so duma namba ni ndio yari kwa ndo na se miaka wakagotwara chimbuche ejine chingo ngoba kabe ne tukigwaete tubosie tinga kwa 89 ndekera sana na iwe chiband chiachakire busi chinyinge chigwetera sama okana again mpenzi Suzi nice one bano akimu arengereta mukamanya kugetera keke ekyo momurana twarengo musani oriko na gontebiga nga abo twanja ine pi paka yaikene ntakere kunyoma gutatigo maeta baibuli batebire nga usakonyora goko na gweta nsa yango ciekerwo reche oba muna miririo maeta bakagenda yona kya gutariki tariki mukwa bakagana akabulga ngasikyo gokora gitango bugina nimbwate nyanga kabuze akalise kosoyo ndo yona kya korukuo ngengo chemina chemima akaliemete so tukanyanga mangana itetu yabe kembeo na nyatari ara bwe kanone naro gwato muchando ngabnuyo okay volume 3 nero volume 3 nero tateta bano enkongu saidi abana bechi town ni abana bechi town kibono mwamine dia abana bechi town volume 3 twatera abana ba mujini batamaitie kegusi batamaitie no babo musanyandusi gocha
babo oyo uri gutare yumbo ataranywa makuru gora libo girangoro bona ebu arenge igana into toko nakori kanze mbama etinga ngora ka auditor una tu akore tega tukanda Nairobi tukakengere kuri kwesa bali bogetutu esabali bogetutu eyi arenge historia ya bagambi volume in volume 3 volume 3 entekeneke awo no amangana achakire kwale gotika tukore tokora komero we mono yontora ikama deni sabusia rero twerure gotera tobate birero goro yesaro ya bogetutu sabusia rero twerure gotera tobate birero goro yesaro ya bogetutu tokaru Nairobi gochigo kwani abantu bogetutu saburo kesho ni ya miriri Garu Nairobi gochigo kwani abantu bogetutu saburo kesho ni ya miriri na kwa wento hotel yo quería cambiar By the way, I loved that song. Yeah. And let me tell you, yango tebire rero. Ogotero kuna nona komanyire taye. Thank you so much. Na intali na komanyire taye iga. Yakarogotero ko tumera nete naye. Omumura nare nkagaria kamura getenkale na kini nkagari karengo mwami ulio sirete. Ulio so sirete. Ali no komanyire. Nande na koroche butuko. No mwana itorenge korukaria. O mwana omumuru mwa Alexander ngakyo sa Shoni ya miri Otara ligi boliando Turum amaboliando Bone gango kubolina ngaki Safaricom ke yakoreteire Facebook kadogo erinde onyare kogenda eyamase yamo ase Facebook kuri 3# yani stars Facebook busa yani okoegwa busa nekero tabati bundles okoegwa Safaricom Facebook kadogo ulirane kwale gotika tokurire location ya miriri na kwa wento hotel yo quería cambiar